An chéadar dús a gáil honna Gaeltachta na nar bhí me ceithre bliana déag d'éis. Chuí me liomhéan, ní ró cardiar béala a gáil ón scáil, ní ró aine agam ar ghainear béala. Is ceimhneam a gáil an chéad áistear sin a gáil thar an nearagal, agus ní ró éon tithe le feiceáil, ní ró an a caragathe, bhí an tíorgrach, iargúilta, sceirdiúil. Na céad cefhníad agam agus mé ag taiste leiste go ranna Feirste na bhí na bosannaí a le go chatiste honna háte ag an chearnó go ranna Feirste tíomh muoid a Coláiste Bhríde agus bhí aglan dónarm. Mar ag an am sin bhí hartar 5 nó 6 céad dalta ag freastal ar an Coláiste ag an am sin agus páistí a chatiste ó ahan chearn den tír. So chruinní muid le isteach in san Hallamór agus tugadh réalacha na Coláiste dúin níor thuig meise focail a bhí a ráiteige, focail arbí, ní ró ach sílim gró na hebhrathe agus na dahanana agus cór nach cainte agam beidir chuidir mar táú nó rud neamh mar sin. So níor thuig meise aon rud agus ní ró cardiar arbí agam. So, yeah, níl agam catia nearna mé, but níor arc me siar, tá mé héal sa caite leis an chéalaigh ó hen, rinn me se dlú carde thuas an sin, carde buan atá agam fós. Na carde is fearr atá agam a riú, agus is dóigh gur go bhfuil an carde sin adraín seachar gur chaith muid laethanta orga, hís cos latha, ag siúil hartar na baltaí in san éige agus an aimseir galanta, de réir me chefhniú, bhí an aimseir a riú galanta thuas a ranna Feirste, bhí an híle grú an chréan a gcóníú scoilisiú na glach. Bhí andúil agam sna ranganí ceoil agus na ranganí óránaíachta agus sin an áit gorólam me codhór de na hórain, ní ró órain ar bí agam rifhe sin. Agus sílam gur sin bailach aontach leis an teangaí ó ólam fásta tríd na hórain pecin dú suas ar an óraíocht agus ar faclaí nach ró agat, nach bhfuil agat. But fear chréchtúil a bhí an laethanta orga do héal agus ní dhéanam me dearmad ar na laethanta sin. An gurthaín mo fáistí héan honna Gaeltachta kense, níl aon áras faoi sin. Bhráliom go mé an t-eispéireas ceann céarna agus is a bhí agam héan. Mar bin na laethanta a bar a bhí agam sa na héal dearthain. Agus bhráliom go bhíhead siad sin an t-eispéireas ceann céarna. Onyal yn ffort o cholam fwy bahanig ma mediach dylunio. Na'r olom ar wer mo fer ystach ysliw ys y gal nhw wal. Niel sy'n y la, niel gyffol, niel sy'n li yn y bol yr wajin. Niel sy'n y la, si fe gyffol, nan sy'r bal y jirin yalla. Chur ma hen ma la mo focus dier ma breis char en geru. Sha dúirtí lom si on board. Es be mus de gal an shag ma dinjel shan la njel gefall njel shan li na buller wajin. Onyal shan la esti ve gefall. Stan sher bal jirin yallach. Iri de hier it tikar art de vrishigus de hatte. Nag jo wel jore hejn de skog. Nani ve mus gal an shag ma dinjel shan la njel gefall njel shan li na buller wajin. Na hiri de hier it tinakar art de vrishigus de hatte. Na jawel jore hejn do skog. Na ni ve mus gal an shog ma dinjel shan la njel gefall njel shan li na buller wajin. Onyal shan la ni ve gefall nan sher bal jirin yalla. Ten a kirians the melches ten a hunja gal wanje. Tema van hen fått det tirs na med du iris han no alle njel känna
go fáil níl sin na leis bheith go maidín. Níl sin na leis bheith go fáil, na séar balla dírín yalla. Tá na círiams na méiltis, tá na húne gála bhaine. Tá ma bhain héin fod na tíris, na míadú iris a hall nó bhaile. Níl sin na leis níl go fáil, níl sin líon na bol wajin. Níl sin na leis bheith go fáil, na séar balla dírín yalla. Colla sibh semáin na muile, na mar crín an tí go baine. Achtar dragon gasar cí, crabbanú an tígus péir caillia. Níl sin na leis níl go fáil, níl sin líon na bol wajin. Níl sin na leis bheith go fáil, na séar balla dírín yalla. Da gasaí arm cailline dom, chuirine cláigin síos le molí. Chuirinn tacail an na dram, is bheine sugrú le go maidín. Níl sin na leis níl go fáil, níl sin líon na bol wajin. Níl sin na leis bheith go fáil, na séar balla dírín yalla.